Nyob zoo ib tsoom kwv tij, kuv yuav los tham txog ib zaj neej neeg. Mas vim tias peb cov tub cov ntxhais cov niam cov txiv tam sim no txoj kev kawm ntaub kawm ntawv mus li no na, kuv tham txog ib txoj kev ua npuv hnia los yog ua txoj kev kawm rau cov niam cov txiv los yog cov tub cov ntxhais. Ntawm kuv no, kuv lub siab kuv yeej xav kawm tau kawg, tab sis mas ntawm kuv tus kheej tej me tub nyuam lawv yeej ua tsis tau raws li kuv siab xav thiab. Tab sis mas kuv tham phwj rau tso tseg rau ntawd, leej twg ho ua tau los haj yam zoo, leej twg ua tsis tau los tsis ua cas na. Vim tias kuv pom ntsoov peb tug muam los yog peb tug txiv ntxawm Vam Nruas, nws tus ntxhais, nws yog tus ntxhais hlob hlob ntag, mas nws txiv npe hu Vam Nruas no neeg txom txom nyem na, neeg txom txom nyem. Nws ib txwm txoj hmoo los mus yeej yog los mus rau txom nyem na. Nws yug tau ib tug ntxhais hlob, lub npe mas hu ua Hlau no na. Mas nws tau kawm ntawv, nws rau siab ntso kawm ntaub kawm ntawv na, nws kawm keej thiab os. Hais txog txoj kev kawm, nws yeej pib kawm puag thaum me me aiv los mus txog niaj hnub no loj hlob los laus li no na. Vim tias niam txiv txom nyem, niam txiv yeej pab tsis tau ib phav ib kis nyiaj dab tsi rau nws li thiab. Niam txiv yeej tsis tau muab, thaum niam txiv muaj ces kuj muab li ob peb kis nyiaj rau nws. Thaum niam txiv txom nyem tsis muaj los muab tsis tau ib phav ib kis rau nws na. Tus muam no nws kawm ntawv tag mos 3 nyob rau hoo hias Phav En, mas nws tau tuaj nrog kuv nyob. Nws yog ib tug neeg tsim txiaj hlo, neeg nquag na. Tus no yog neeg txom nyem tiag tiag tab mas npws tiag tiag. Tus ntxhais no Hmoob tsis tham ib tug li ntag. Nws rau siab ntso txoj kev kawm nkaus xwb. Mas nws tuaj tab laj, nws tuaj kawm ntawv, nws niam nws txiv yeej tsis muab dab tsi rau nws. Nws tuaj nrog kuv nyob, kuv yeej hlub nws kawg kiag. Nws tsis muaj tshuaj txhuam hniav los kuv yuav rau, nws tsis muaj xab npum ntxhua khaub ncaws los kuv yuav rau tib si. Kuv yeej xav hais tias yog kuv tus muam kiag hauv tsev ntag, kuv yeej hlub tshaj plaws. Niam thiab txiv Vam Nruas yeej muab tsis tau, nws muab tau li cas los tej me tub nyuam yeej yuav li ntawd xwb. Vim tias niam txiv los yeej txom txom nyem thiab. Ces tus muam no kawm ntaub kawm ntawv, nws yeej mloog mloog hais nws yeej nquag nquag. Kawm ntawv lawm kiag hnub vas xaum vas thiv ntawd, hnub vas xuv tsaus ntuj ntawd ces nws mus tsev. Mus txog tsev ces mus pab niam pab txiv, ua liaj ua teb ua tsuag tsuag txog ntua kiag rau hnub vas thiv ntawd ces nws tig loo rov qab tuaj. Tuaj nrog kuv nyob, kuv mas yeej muag zaub ua luam zaub noj xwb. Ces kuv yeej mus yuav zaub yuav ub yuav no los txog kuv yeej faib rau nws muag, muab ib qho rau nws thiab. Mas nws nrog kuv nyob no tau muaj ob xyoos peb xyoos, nws kawm tiav kiag lawm. Nws kawm tiav kiag lawm no ces nws mus kawm phwj ntxiv, nws kawm phej mom, kawm kawm tiav kiag. Ces nws mam li ua ib siab mus nyob rau hauv hoo mom. Nws kuj yog muaj txoj hmoo kawg kiag mus nyob rau lub hoo mom uas nyob rau kheem Xais Xoom Npus na, nyob kiag rau kheem hauv ntag. Hnub no nws los saib kuv, nws los pom kuv muag txiv hmab txiv ntoo ntawm kev, nws los saib kuv, nws mus tsev lawm. Kuv xwb paj vaj, ces nws kuj kawm ntawv tiav, nws kuj mus ua tau hauj lwm lawm. Kuv zoo siab tshaj plaws. Tus muam no thaum nws nrog kuv nyob Hmoob yeej tsis tham, txoj kev ua hluas yeej tsis ua li ntag, rau siab ntso. Kuv mas hauj lwm ntau ntau thiab hauj lwm hauv vaj tsev los kuv yeej tsis khoom los ua. Tus muam no los nrog kuv nyob, los hlub tej kwv tej yau, hlub tej kuv tej me nyuam. Mas tej me nyuam tsis tau mov noj los nws ua rau noj. Kuv tej vaj tej tsev swb los nws tu du lug lug. Kuv mus nrhiav khwv nyiaj deb lawm los nws nyob hauv vaj hauv tsev, kuv yeej tso siab lug npaum li wb ib niam txiv laus nyob ntag. Mas tus muam no yog ib tug neeg tsim txiaj hlo, zoo siab tshaj plaws. Nws kawm ntaub kawm ntawv nws yeej rau siab ntso kawm. Txoj kev ua hluas nws yeej tsis ua li. Nws niam txiv txom txom nyem, nws tu tu lub siab, nws xav hais tias yuav ua li cas thiaj muaj li luag, yuav ua cas thiaj zoo li luag. Mas nws rau siab ntso hais txog txoj kev kawm ntawv, kawm ntaub kawm ntawv na. Mas nws mob siab tiag tiag li. Thaum twg nws hauj lwm tiav kiag ces muab kiag ntawv los saib. Tej hnub nws mus kawm ntaub kawm ntawv, nws tsis muaj nyiaj, nws nroo txog kuv, kuv muab rau nws. Ib niam txiv kuj hlub nws kawg kiag thiab. Nws mus kawm ntaub kawm ntawv lawm nws kuj nco nco txog wb thiab. Mas ib tsoom kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus, yog nej leej twg tus ntxhais los yog tus tub mus tau kawm ntaub kawm ntawv lawm, yuav tsum rau rau siab mus kawm ntaub kawm ntawv, kawm kawm tau. Txoj kev ua hluas nkauj, txoj kev ua hluas tham hluas nkauj tham hluas nraug tsis txhob tham li ntag. Rau siab ntso kawm, yus niam yus txiv txawm tsis muaj los, tsis muaj ib qho nyiaj rau yus los yus yuav tsum txiav txim siab hlo, ib ke kawm ntawv ib ke mus yuav zaub los muag thiab ntag. Ho thaum yus mus ua hauj lwm nyob rau hauv nroog lawm ib ke mus ua zog yuav nyiaj ib ke kawm ntawv. Tus muam no nws mus kawm ntawv tiav nyob rau hauv nroog ces thaum nws mus nyob kawm ntawv rau hauv nroog ces nruab hnub thaum nws txog caij kawm ntawv nws mus kawm ntawv lawm, kawm ntawv lawj kiag los nws mus ua zog. Nws tsis yog ib tug neeg yuav ua neeg lwj neeg liam, es nws yuav mus nyob tsev tos qhua los yog mus nyob ua hauj lwm li ub li no na. Tus muam no yog ib tug neeg tsim txiaj hlo. Tus muam no kuv xam pom tau hais tias muaj ib hnub twg nws mus ua neej tom ntej, tej zaum nws lub neej yuav zoo xwb. Ntshai tsam mus tau tus txiv tsis zoo ces tej zaum lub neej tsis zoo thiab. Yog nws mus tau tus txiv tsim txiaj hlo ib yam li nws ces kuv kav hais tias yeej tsum zoo puag puag xwb. Mas ib tsoom kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus na, yog leej twg tus tub tus ntxhais tau mus kawm ntaub kawm ntawv lawm, mas yuav tsum rau siab ntso kawm. Txhob muab txoj kev mus tham hluas nkauj los yog tham hluas nraug saib hlob. Muab daim ntawv los muab tus npiv thiab daim ntawv los saib hlob xwb mas thiaj tau ntawv na. Rau siab ntso kawm, kawm tau li tus muam no ntag. Mas leej twg ho tau mus kawm lawm los muab siab ntso mus kawm, kawm kawm tau, li tus muam na. Kuv ntsia tag nrho cov ntxhais los yog cov tub, cov ua tau li tus muam no, cov niam txiv muaj nyiaj mas kuv kuj tsis hais lauj, thiab li cov niam txiv txom nyem, ces kuv pom tus muam no mus ua, mus kawm ntaub kawm ntawv los yog ua hauj lwm, los yog ua dab tsi nws yeej ua tiag tiag li ntag, ua tsis yog ua si na, ua tiag tiag na. Kuv nyuam qhuav ua neej laus li no, kuv muaj 40 tawm xyoo no, kuv nyuam qhuav pom tus muam no thiaj li ua tiag tiag, mas thiaj tau. Tam sim no nws ua hauj lwm ua phej mom nyob rau hauv kheem Xais Xus Npus nyob rau hauv mom kheem ntag. Tus hlau no yog hlau Vam Nruas nyob rau Pha En. Mas nws niam nws txiv kuj txom txom nyem kuj laus lawm thiab. Nws hais tias nws twb mus ntev lawm, nws nco nco nws niam nws txiv, nco nco tej kwv tej niam hluas, nco tej nyab tej nus, nws los mus saib zej saib zos saib nws cov neeg ib txwm nyob ua ke, mas nws kuj nco nco lawv kawg kiag. Mus lawm lub ncauj tsis hais tawm, tab mas lub siab xav ntsoov txog, nco hlub txog nws niam nws txiv, hlub txog tej yau, nws txhawj, nws paub txhawj txog tsam tej kwv tej yau los yog tej niam tej txiv tsis tau noj, lawv txom txom nyem thiab, nws yuav los mus saib lawv. Mas ib tsoom kwv tij phooj ywg, kuv tsis tham lus ntau ntau na, kuv tham me ais li no xwb, yog leej twg khaws tau los kav tsij khaws coj mus saib coj mus mloog ua kev kawm. Txoj kev mus ua si tham hluas nkauj hluas nraug li ub li no, txoj kev mus ua laib ua lees li mus li ub li no, txhob mus kiag. Mas kav tsij rau siab ntso kawm ntaub kawm ntawv xwb ntshe yog ib qho zoo tshaj plaws nawb. Peb tsoom kwv tij Hmoob, yog leej twg ho tau kawm ntaub kawm ntawv lawm no los kav tsij mob siab ntso kawm. Cov thiab li cov niam txiv muaj nyiaj mas kuv tsis hais lauj, thiab li cov neeg txom nyem, ces tus txiv Vam Nruas no yog ib tug neeg txom nyem kawg kiag li thiab. Tab sis mas zaub mov noj nws yeej phab vaj hais tias muaj zaub muaj mov noj xwb. Ib pob nyiaj txiag nws txhawb nws tej tub tej ki mus kawm ntaub kawm ntawv nws yeej tsis muaj, nws yeej txom txom nyem. Ntawm kuv tus kheej los kuv yeej txom txom nyem ib yam li nws thiab. Tab sis mas kuv ho khiav los nyob rau kuv ib qho nram no lawm, kuv ho los muag zaub nyob rau hauv taj laj hauv no lawm. Kuv ho nyob rau hauv nroog hauv no lawm mas kuv kuj tsis tau nrog tus txiv ntxawm no nyob, tab sis mas tus ntxhais tuaj nrog kuv nyob kawm ntaub kawm ntawv tau muaj ob peb xyoos, mas zoo siab tshaj plaws. Sim neej no kuv vam thiab cia siab hais tias kuv yuav ua tus muam no ib lo lus tsaug hais tias nws niam txawm tias nws niam nws txiv txom txom nyem los nws rau siab ntso mus kawm ntaub kawm ntawv tau no lawm. Es nws mus ua qhov me kawm tau ntau, ua ntau kawm noj tsis tag, mas ua tej luag lwm tus sab nraud luag ua tsis zoo los nws ua kawm zoo, luag ua tsis yog los nws ua kawm yog, mas nws ua lub neej dhau ntawd mus nws mus nrhiav kom tau tus txiv kawm coj kom tau zoo tshaj nws mus thiab, mas kom nkawd lub neej kom tsis muaj zoo, loj hlob yawm vos mus, kom tsis muaj zoo tshaj no mus xwb, kom tau tshaj qhov lub siab xav tau lawm. Mas sawv daws yuav tsum xav li kuv xav no thiab na. Mas thov txim ntau, kuv hais tau li no xwb, hais tau lo lus yog los ho yuav, lo lus tsis yog los thov zam lub txim pub thiab. Kuv niag lus tsawg tsawg ces kuv yeej tham tsis tau ntau, kuv tsuas yog tham li no rau kwv tij sawv daws tau hnov xwb. Es yog leej twg tau hnov lawm no los kuv tham ib qho los sawv daws muab xav mus ob peb qho na. Mas kuv tsis tham no ntau qhov, kuv tham tso lub ntsiab lus hais xwb. Mas sawv daws ho txhob xav txoj twg thiab es kuv los ntsib nej sawv daws li no xwb. Yog leej twg tau hnov lawm no los ho pab mloog es txoj kev kawm mus rau yav tom ntej na. Sawv daws nyob zoo na.